Hadirin hadirat, lôn tuan selaku Ketua FPI Aceh menghimbau kepada pemuda-pemudi, saudara lôn, mi dan ayah bandum, untuk neudukung FPI Aceh, untuk neudukung FPI, hana meusti FPI Aceh. Yang pertama dengan doa, lagée geuharab lé panitia bunoe, lé protokol, bék na salah lôn. Neumeudoa, yang pertama Habib Rizieq, Imam Besar FPI, sidroe ulama nyang istiqamah, sidroe ulama nyang han sanggob dibayeue, nyang uroe nyoe teungoh difitnah berbagai macam cara. Tameudoa lé tanyoe bak Allah supaya Habib Rizieq beugeubri keuseulamatan oleh Allah dan beugeujiôh daripada musoh-musoh, musoh Allah. Kemudian, yang kedua, lôn lakée bak Pak Geuchik, Teungku Imum, neukirém pemuda-pemuda meupadum droe dan nasib pemudi-pemudi meupadum droe beujeuet keu anggota FPI, beujeuet keu laskar. Keupeue? Karena isu kebangkitan PKI nyoe kon sekedar isu. Itu akan lôn peugah biuk mak. Kon sekedar isu. Masalah kebangkitan PKI kon sekedar isu. Tapi mi dan ayah nyoe nyata. Nah, ya. Oleh karena nyan, peureulée tapersiapkan aneuk-aneuk muda nyang jeuet keu pageue gampông. Peureulée tapersiapkan teuntara-teuntara Allah nyang siap berjuang jaga gampông, jaga teungku, jaga gurée. Neukalon lagée padum buleuen nyang ka u likot peureunah tadeungoe di Indonesia penculikan, ya, pembacokan, dibacok ustad, dibacok kiai. Alhamdulillah, deungon na FPI, na ormas Islam nyang mantong istiqamah, hai teujeuet lé mak dan ayah. Ka nyan na ibacok padum-padum droe lé nyan ureuëng bacok nyan iteumé. Alhamdulillah, hai teujeuet lé. Hai teujeuet lé. Hai pungo-pungo droe, iteupeue lé ureuëng pungo maté, iteupeue, ureuëng peupungo droe, keubai hai iteupeue maté. Ka ipeuduek puléh pungo. Watée nyan mak dayah lôn tuan thon nyang ka lheueh lam dakwah lôn instruksi rata sagoe. Pat nyang na lôn dakwah, lôn pakat bibina pemuda untuk jak peugét surat keterangan pungo. Jak bak rumoh sakét jiwa peugét surat keterangan pungo. Keupeue? Meunyoe na ureuëng pungo poh ulama, ha? Nyan tabalah nyang saban-saban pungo. Oh, idrop, tanyoe pih pungo. Apa ureuëng pungo, hai, ureuëng pungo han keuneuk huköm. Nyoe bukon? Alhamdulillah ka gadôh. Nyang ka gadôh isu poh ulama, kemudian ibacok ulama ka gadôh. Karena FPI pih giat dan ormas Islam nyang istiqamah pih giat jaga nanggroe mak dan ayah, jaga ulama. Kamoe idéh Aceh Utara jaga ulama, jaga dayah-dayah. Alhamdulillah ka gadôh. Ya, dan nyoe bék tapike gadôh total. Nyoe akan troh macam cara enteuk. Karena PKI mi dan ayah benci that keu Islam, benci that keu ulama, benci keu tokoh-tokoh Islam, maka akan diupayakan berbagai macam cara. Ya, maka peureulée tapersiapkan. Nyoe dia beukasiap. Karena FPI nyoe akan tadiklat, tadiklat supaya cinta kepada Allah, cinta kepada agama, cinta kepada syariat, cinta kepada saudara, siap kawal ulama. Nyoe kamoe baiat. Nyoe laskar-laskar bandum tabaiat. Watée diklat tabaiat, tapeusumpah bahwa siap untuk jaga ulama tanpa bayaran. Maka setiap acara-acara dakwah, acara troh ustaz dari luar daerah selalu takawal tanpa bayaran. Bahkan laskar FPI kadang-kadang ié mantong ngon bu hana meurumpok. Tapi ureuëng nyoe siap. Nyan mi dan ayah. Nyan makanya peureulée neupeuramé, neukirém aneuk-aneuk muda meupadum droe jadi laskar supaya rata gampông na laskar. Kemudian nyang inong peureulée cit jeuet keu MPI, Mujahidah Pembela Islam. Neuman neutanyong lé droeneuh keupeue ureuëng inong Teungku? Peureulée hai mak, kamoe agam meunyoe hana ureuëng inong han paih. Nyoe mi, meuseu ureuëng agam hana geujak bak Jumaat. Tajok lét bak ureuëng agam, ék paih. Mi, ureuëng agam hana jak bak Jumaat, tajok lét bak ureuëng agam, ék paih. Gadôh ureuëng lét. Basoe tayue lét bak ureuëng inong. Ya, maka peureulée laskar MPI, Mujahidah Pembela Islam. Insya Allah enteuk meunyoe ka ramé tapeutreun. Pat teuh-pat teuh na ureuëng agam nyang duek bak keudè uroe Jumaat. Ha, nyang duek bak pos-pos uroe Jumaat hana jak bak Jumaat, tapeutreun ureuëng inong. Tayue operasi. Ha, tayue jak baca wa kulja. Ya, tayue jak sosialisasi. Ya, tayue peulét ureuëng agam nyang hana jak bak Jumaat. Sebab mak dan ayah, ureuëng agam hana jak bak Jumaat lhée goe, nyan munafék. Jeuet keu munafék. Ladôm ureuëng meunoe. Nyang bèk jeuet kafé Teungku. Munafék na masalah. Geupike munafék putra. Padahai munafék leubeh bahaya daripada kafé. Innal munafiqina fid darkil asfal. Sesungguhnya ureueng munafék geupasoe lé Allah lam neuraka nyang paleng dalam. Jeuet keu tungoe neuraka ngon teut ureueng kafé mak dan ayah. Jeuet suami droe neuyue jak bak Jumat. Na deungoe, Mi? Mi, gampông nyoe na ureueng agam hana jak Jumat? Nah, mantong teuh, neuyue jak. Ladôm meunoe, nyang bèk lhèe goe, Teungku, nyang lhèe goe hana jak Jumat munafék, geujak sigoe-goe lheueh. Nyan gawat cit. Geujak meuitailah ngon Tuhan, geujak meuhiem ngon Tuhan. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Hana peue tapeungeut Allah. Hana peue tatipèe Allah. Preh geutipèe droe lé Allah. Sigoe hana tajak bak Jumat, hana geuteurimong ibadah lam Jumat nyan. Seumayang lam Jumat nyan hana geuteurimong. Nyang keujeuet jak bak Jumat. Bèk lagèe bak kamoe ideh, Mi. Kamoe ideh 'oh uroe Jumat kareuna kamoe le blang, hanjeuet jak u blang. Akhé bu ureueng agam ladôm geucok asèe saboh, geucok lumbeng sikrèk, galét bui. Jak lét bui uroe Jumat. Watèe paih Jumat ka geuazan di meuseujid, kon deuh suara azan keudeh u lam lauteun, ikheun lé bui bak asèe. Hai asèe, kapiôh keudeh. Hana kajak bak Jumat. Ka geuazan, kapiôh keudeh kajak Jumat lé. Bèk kalét lé kèe. Iseuôt lé asèe, hai bui, kèe saban leumo ngon kah. Kah najih, kèe najih cit. Meunyoe kujak u meuseujid, han sah ibadat gob pakri. Iseuôt lé bui, man sidroe teuk, likot nyang dua aki jih. Kah hana saban, iseuôt lé asèe, kakira aju saban. Bèk rhot-rhot. Akhé buet bui ngon asèe lhèe ngon ureueng lé. Mi dan ayah. Ureueng syedara mandum nyang lôn tuan muliakan, maka peureulèe ureueng inong untuk tayue operasi uroe Jumat. Nyang keumudian, meunan cit hai mak hai, jinoe teumpat lonte di Aceh rata sagoe mak. Neupatéh mi? Neupatéh? Lôn peugah bak droen teumpat lôn di Aceh le lonte neupatéh? Han. Mi, lonte uroe nyoe beda ngon lonte jameun. Lonte uroe nyoe lonte masuk desa. Jameun lonte kota-kota meuteuntèe. Uroe nyoe lam gampông na lonte mak. Karena na fasilitas. Kaya online. Atau leubeh terkenal di Aceh apam online. Na tom neudeungoe apam online? Meunyoe barokon adé tadeungoe, adé Kak Nah, adé Kak Mah. Lawét nyoe apam ka teungoh masyhur that, apam Nyak Mah, apam Nyak Mah, apam Nyak Nah. Ka aneuk miet. Apam pajoh-pajoh maksud jih. Mi dan ayah. Hai mak hai, meukat rah HP. Sigoe-goe keu teungku kirém. Ya. Sasaran uroe nyoe teungku ngon peujabat. Jadi inoe le peujabat beuhati-hati. Le nyang bapak-bapak beuhati-hati karena sasaran mak. Belum kepala dinas syariat, nyan sasaran. Pakon? Peureulèe syariat Islam beureuloh mak. Lonte di Aceh uroe nyoe mi na aktor di belakang layar. Tersistem. Na agen dari luwa. Sengaja dipeuhanco aneuk dara, diyue peuhanco ulama, diyue peuhanco bapak-bapak. Lôn mak dan ayah sering that rab WA kai kirém apam. Masya Allah, astagfirullahaladzim, payah tabuka, astagfirullahaladzim. Nyoe, mi kon mayang. Pakon mak dan ayah sasaran keu teungku, keu pejabat? Karena meunyoe pejabat ka keunong, maksud kepala dinas syariat keunong. Geuneuk peugah lom bah syariat. Geuneuk peugah lom. Meunyoe geupeugah teuga bah, peugah bah syariat, ikheun lé lonte SMS, "Pak, bèk neupeugah-peugah nyan, kupeugah jih tu." Ci keuneuk peugah atra nyan, ci keuneuk peugah bah syariat teuga that. Hana peue neuk peugah bah cambuk, droeneuh keunong cambuk. Kubocor rahsia habéh nyoe. Ya. Kemudian teungku, meunyoe teungku keunong mak dan ayah, tamat cerita syariat Islam di Aceh. Pakon teungku-teungku meunyoe that geupeugah bah syariat? I-WA aju. Teungku bèk that neupeugah bah nyan, kubocor atra jih lé. Nyoe mi dan ayah. Maka hai mak, peureulèe na ureueng inong untuk jak treun jak drop lonte. Meunyoe kamoe agam hana peue neudrop. Hebat kamoe agam meunyoe ngon ureueng inong talu. Kon nyoe ureueng agam? Oh, sagoe nyan, nyoe bukon. Kreueh-kreueh droeneuh ureueng agam meunyoe ngon ureueng inong talo nyoe bukon. Sabab lonte jinoe lonte profesional mak. Kon lonte keu jameun, lonte bangai. Lonte uroe nyoe lonte profesional. Meunyoe kamoe agam nyang tham, mi kira adat. Kamoe pernah geurebek teumpat lonte Banda Aceh mi. Watèe tok-tok pintoe, ipeuhah aju pintoe. Hai pintoe kos lonte. Ha, meudeungoe inan na lonte, meuyak meugeurebek teuk. Watèe tok-tok tu, ipeuhah aju, hana isôk bajèe, hana isôk luweue. Itanyong, "Ada apa, Bang?" Ho tangieng. Tangieng hana mangat. Oh, tangieng takot mangat. Anco tu. Mi dan ayah. Sehingga mak dan ayah kamoe hana meupeutreun lé laskar agam uroe nyoe yak geurebek teumpat lonte. Pakon? Ya, takot laskar tu leupah lé tawoe tu jak jih. Hadirin hadirat, mi dan ayah. Karena hai mak ai, kamoe agam jujur mi. Kamoe agam jujur. Leubeh bahaya, karena Nabi peugah, kon lôn peugah. Nabi peugah, jak i likot ureueng inong leubeh bahaya daripada jak i likot singa. Nyoe Nabi peugah. Ikam, itanyoe ureueng agam, hai ureueng agam, tajak i likot ureueng inong leubeh bahaya daripada tajak i likot singa. Meunyoe tajak i likot singa, ipeukeu singa u ateueh teuh, ineuk drop teuh, ineuk rungkhom. Kira-kira tanyoe agam taplueng buhan? Abéh gah taplueng, kan ya? Abéh gah, meunyoe na gah 200, 200 tadeungon gah. Abéh gah be tuléh taplueng. Pokoknya, ujong-ujong reudeup jadeh taék. Hai jireudeup bak meudroe jeuet taék meunyoe ilét lé singa. Kira-kira meunyoe tajak i likot ureueng inong, ipeukeu ureueng inong ineuk rungkhom teuh, taplueng buhan? Ho ureueng agam, na ureueng agam gampông nyoe nyang plueng? Ha, ék lôn plueng, Teungku, kiban lôn peugöt. Hana daya, Teungku, ipeurkosa lôn. Ka ipeurkosa, pane ipeurkosa ureueng agam lé ureueng inong. Barô geukheun peurkosa, beutôi-beutôi han ék lawan. Nyan peurkosa geukheun. Keujeuet ureueng inong bèk hana meupupu ka ipeurkosa. Barô kheun peurkosa hai ureueng inong, lheueh neulawan abéh-abésan lawan, han ék lawan. Nyan barô kheun peurkosa. Bèk eunteuk bacut-bacut, ka ipeurkosa lôn. Oh, ta-eu jak, jak bunoe saban-saban. Hai meuteuk meunoe, ya meu'en ngon agam, ngai hôi jak keudeh u ateueh tangsi, hôi jak keudeh. Ha, geumpang, atawa keudeh u hôi jak, Tamarusa keudeh u Sibreh, ha? Nya, troh keudeh lé agam ipeuboco ban honda. Ha? Mang ka malam bak woe. Ka piôh bak jambo brok. Ikheun, meunyoe han katem, han kuboh keuh. Nyan na kira peurkosa? Nyan kon peurkosa nyan, hawa droe sidang pungo. Nyan kon peurkosa keuh, desya. Na deungoe, hadirin hadirat mak dan ayah. Jadi, kamoe agam hai mak jak likot ureueng inong leubeh bahaya daripada jak likot singa. Maka kamoe agam nyang kon hana meutham lonte-lonte lawét nyoe, nyang ka nyan pakon na lonte rata sagoe, nyang hai FPI ka lôn hana lôn peutreun lé laskar, karena nyoe keu pertimbangan. Maka uroe nyoe tadesak pemerintah, tadesak pemerintah, beutreun pemerintah. Nyoe teungoh meurekrut ureueng inong untuk beujeuet keu laskar-laskar ureueng inong, beujeuet keu MPI. Maka neudaftar adik-adik lôn dara-dara, nyang meunan cit nyang tuha-tuha hana masalah cit. Kemudian, FPI kon ISIS, kon teroris, FPI kon Wahabi, kon Syiah, tapi FPI adalah Ahli Sunnah wal Jamaah.